Zero Friday taona video actually mulizi kwanje mena mu video mo sinofana ndionetse chifukwa YouTube abanga sensitize nde mabirage tibalamula nazo nde nkhani ngati zimenezo YouTube mangodelira ma video ngara choncho komanso amadira channels mukaonjeza nde nkhani ikulu pano guys ndiona kuti chonde video hii the way tinapanga criticize mmene ife tinablemera kumudzula MP Doubt Chikwanje MP wakumajenga kuti sanachite bwino popanga incite violence mmene tinamdzulira amene ujayo apanso tikudzudzulaso video imene apanga anyamata aku South Africa kwana kuti iyayi danlu ukazabwera kuno tizakuzinga tizatere ndikumatulusa zikwanje atavala mikanjo guys no this is not acceptable. Izi ndithu sizololedwa guys. Paipa japo pali zinthu zingapa zimene zikuchitika. One, politically wrong. Takambakaya kuti nkhani kuza kundale kundu mulakitsa chifana kuti one mufuna mukumopyeza munthu kuti mumuzinga mukuyena zikwanje. It's like palibe ufulu umene wina wake ali nawo pankhani kuza ndale. You understand? Mutakutsusana ndi Danlo mmene mungatsutsana naye palibe voto mutsutsana naye ola ino mapoints ena namuklasha ndithu bwino koma sitingafike stage yoma ntulusazi kwanje kama kuti ayi makuti guys no tilangizane pano ayi two marengazi kwanje muravala mikanjo mavala mukubwera ndikumati salamu alaikum mtendere lokhale wanu mukupereka mtendere then murengaso zikwanje. No, that's contradiction. Kutsutsana osamatero pane bajabu ndodi mukupanga mukuyipitsa dzina la Chisilamu ja mukuyipitsa anthu iya maona timakuuzani maona zikwanje maona aya guys paipa japo mukupanga cause mukupanga damage kwambiri Chisilamu mukupanga damage kwambiri Chisilamu. 3 mwenje machula maina agulu la zigawenga sonofuna kuachula chifoti time yopanga ma videos okhuza ndi nkhondo zakunja tinachulako usually mabanga detect my words mabanga detect my words nde kungochula maina amene ajawo usually nthawi makhala baka pya kuti amene akuti yani then ari basaoning wati magulu ngati amene osazachulaso nde mmachula gulu lina lake loamba ndi alka ukatshana ndi da gulu limene lolo sala Chisilamu and ndosokwaneza magulu anapangidwa ndi ma Americans mazioni. That's why panopa ngakhale kuli nkhondo ku Palestina kuja simukwaona kuti wajaru besa amachuka ara maopyaro koma pano ali kutiko anthu amajawo palibero athawa abisala nkhani ndeno kuti sanga menyene ndi azinzawo amene anawo apanga create akabwera konda akhangara amenya nawo khato amenya nawo kaoka nde imene ndi sign imodzi yayikulonzo kuti magulu amene ajawo si magulu a Chisilamu chifukwa ndi pano pakweza ali kuti akumene kujako kuthandizira yani ma Palestina aja koma panopa si magulu amene ajawo nzabodza zimene ziyazo. Magulu amene ajawo ndi opangidwa ndi ma Americans omweyo ndi magulu oyipa si magulu a Chisilamu. Ma videos ine napanga mbuyo mna crash magulu amene ajawo kuti magulu amene ajawo palibe ku there's no connection
ndi chipembedzo Islam. Nde inu mabwera pa public kutenga dzikwanje mavala mikanjo mukupanga mukhaye waishosha icho chakuti waishosha iwe uzaona tiza aye kumeneko it's totally wrong. Kumeneko ndikulakwitsa ndikulakwitsa danuyo tsutsanayi mene mungathere politically mtabwera danu iwe makuganiza bwanji makuti ife makudalira makuti something like that. Iwe kundale takampaniza ndale zobwinobwino koma musaphatikize zinthuzi chifukwa mukuononga image mukuononga image. And tomorrow you cannot come and say Islam means peace. Nobody will believe you. So ngabwe mawa Islam nchipembedzo chantendere makuti after maonesa ma videos matenga chikwanje after maonesa ma videos matenga mukaopyeza kuti kudulani malamulo samene the guys chonde tikamapanga tiziganiza ma consequences zosalira zake kuti sizononga mwakuti guys nde awa anali malangizo chabe kwa azibale athu amene munapanga video manager amene muli ku South Africa pankhani kuza ndi Danlu. Malangizo chabe chonde tiziganiza tisanapange zinthu zina chifukwa tizakhati kuononga mulomo ukonza zinthu, right? Tizakhati kuononga mulomo ukonza yani mukonza zinthu. Guys, thank you so much. Malawian cameras, like, share, subscribe, and comment in the comment section. Tell us what you think about this video ya anyamaramene maso issue ya Danlu. Guys, bye. Alukaida ndio waiyamba kana kwasomonyekera kufana kupana. Alukaida waiyamba iweyo. Kuti kwasomonyekera tukuza. Tu brother Danlu. Leo Friday tu brother. Siku la peace kama inu sinatai na nu brother. Kani ndia kuti kungobwera kunoko. Office yake hii. Office yake imene hii. Sasa iweyo hapa office bati. Takupasa chikolopa. Kanya chocho. Usakolopa hapa pa office. Tikusabusa kumangoji. Tikusabusa. Usakolopa. Usakolopa. Usakolopa.